First King chapter 22 verse 1. Micaiah gal thusei Ahab le Jehoshaphat gal lel. Kum thum sungin Syria le Israel te gal akisat tapouve. Kum thum lhin kum chun Judah lengpa Jehoshaphat kitipa chun Israel lengpa henga kholjin in ahung suh in ahi. Hiche lai hin Israel lengpan asepaite jah a aseijin, Ramoth Gilead kho khun eiho gam ahi ti nahet lou u ham? Eiho hi lah a thipbeh in i um thei un. Syria lengpa khut a kona lahpeh ding igel hih hel uvin ahi. Igel hih hel uvin ahi ne, ati. Jongle, Ahab hi Jehoshaphat hi akitemin Ramoth Gilead gal sat dinga nei kon hu thei lou ding ham, atia ahile Jehoshaphat jong hin Israel lengpa chu adonbut pai in, kei le nang ichom ihi a, kamite le namite hi ichom ham? Chule kasakolte le nang sakolte abonchauva khat ihiu himem, ati tai. Hichea hin Jehoshaphat hin Israel lengpa jah a aseijin, amasan Pakai in ipi asei ding ham dong masan, ati. Hijeh chun Israel lengpan themgao ho akoukhom soh keijin ahile abonchauvin themgao 400 tobang ahing uve. Ajah uva hin Ahab chun aseijin, keima Ramoth Gilead sat dinga kakon ding ham, kakon da ding hitam, atia ahile themgao ho chun aseijin, kon tou jing le chun Pakai in lengpa nangma khut a napen tin najosah ding ahi nai, atiuve. Ahivangin Jehoshaphat chun asei kit nalaiyin, idoh be thei u Pakai themgao adang khat beh umlou hitam, atia ahile Jehoshaphat jah a chun Israel lengpan aseijin, Pakai in ipi dinga asei ham tia idoh be thei nalai u mi khat vang aum nalai e, ama chu Micaiah ahin, kei chungchanga gaothu asei tengle thilse jingjing asei ji jeh a, thilpha eiseipeh lou kahet a, ama khu kahot joh ahitai, ati. Ahin Jehoshaphat chun aphoh in lengpa chutin seida le chun aphai, ati. Chuphat in Israel lengpan vaibol a pang mi khat hi akouvin ajah a, Imlah chapa Micaiah kitipa khu gakoulut jingin, tin asol tai. Hichea hin Israel lengpa le Judah lengpa Jehoshaphat chu laltouna atou lhonin lengpon aloupi akisil lhon e. Samaria khopi kulpi kelkot phunga hongcha chun ana tou lhon e. Chutengle amani angsunga chun themgao chengse jong gaothu ana sei jing uvin ahi. Chule Chenaanah chapa Zedekiah kitipa chun ama ding mongmongin thih hi saki bangin akikhenin hitin aseitai, Pakai in hitin aseiye, hiche saki lima kikhen hoa hi nangin Syria mite chu ama thah kahseuva nanono jing ding ahi, tin aseiyin ahi, aseiye, ati. Chuin themgao dang ho jong chun hitima hin aseiuvin agao, agao jing uve. Ramoth Gilead lama gal kon tou loi chun gal najo ding ahi, galmite chu Pakai in lengpa khut a ahin pehdoh jing ding ahi, ati. Micaiah kouva hung sol tollepa chun Micaiah jah a aseijin hitin ati, vetimin themgao dang jouse khun kitoh chet in thu aseiuvin lengpa lungdeidei asei jing uvin ahi. Nangin jong amaho lah a mi khat thusei bangbang khun sei teitei in lungdei dolin seijon, atin ahi. Ahivangin Micaiah chun aseijin, Pakai hingjing min a kasei ahi. Pakai in kei jah a aseisei chu kasei joh ding ahibouve, ati. Micaiah chun lengpa henga ahung phat in lengpan Micaiah jah a aseijin, Micaiah, Ramoth Gilead lama galsat dinga kakon diu ham, kakon da diu hitam, tia adoh le Micaiah chun lengpa adonbut in, kon tou jing, gal khin jou nave ta chun, galte chu Pakai a lengpa khut a pedoh nave ta, atipeh e. Chutah chun lengpan jong ajah a aseitai, ijat vei lom ken nang hi kajol jol jing nahi a, nangin kei jah a thil dang imacha seikhel lou hel a, Pakai min a adih jing cha bou nasei sei jing hitam ong, atin ahi. Hichun Micaiah jong chun aseitai, keima molsanga chunga kon achingpa bei kelngoi jam cheh bangin Israel pumpi ajam cheh uva, akithe cheh suh hel u kamutai. Chujongle Pakai in aseijin, hiche mi hi lamkai apu anei pouve, ami takip ama ama in lamchih in akinungle cheh tauve, tin aseiye, ati. Chuin Israel lengpan Jehoshaphat jah a aseijin, Hichepa hin thilpha seidoh pontin, kei chungchanga thudol a thilse jing aseidoh a, gao ding ahi, tin keiman kajah a kaseisa hilou ham, ati. Chuphat in Micaiah chun asei jing e, Pakai thusei hi ngaijon, Pakai chu alaltouna chunga toupet kamun, vanmi janel a koma chu ajet le avei a dingchah kheh jing uvin ahi. Hichun Pakai in mi ahol in aseitai, koi pentah tia Ahab khu agatildoh a, chuteng le ama Ramoth Gilead chunga gal gabol a, akon touva hung thi den ding ham, tia asei ahile, kei in thil khat aseijin, achom dang khat in thil chom dang ma aseijin ahi. Hichun lhagao khat ahung phei in Pakai angsunga dingin hitin aseije, keiman gatildoh nange, ati. Chuin Pakai jin jong adon gin ajah a, ina galo ding ham, ati ahile, aman jong aseitai, keima kondoh paipai ingting, athim galte kamsunga khu jou seisah thei lhagao va kagapan ding ahi, atin ahile, hichun Pakai jin aseitai, nang hin Ahab nagatildoh ding ahi, najo tei ding ahi, kipatdoh loijin gabol tan, ati. Hijeh chun tun vetan, Pakai in hiche thimgaote kamsunga hi thu jou seiji lhagao khat pansah ahitai. Pakai in nang dinga thilse asei joh ahi bouve, atin ahi. Chutah chun Chenaanah chapa Zedekiah kitipa chun ahin nailut paijin, Micaiah chu ageiphe abehpeh jingin asei paitai. Ijatile Pakai lhagao chun keiya kona potdoh a, nang chu jong a pansah thu asei ding hitam, asei ding ham, ati. Ahivangin Micaiah chun aseijin, insung, indan sung nang le nang kisel dinga najamlut nikho hung lhung tengle nangman hung kiven, atipeh e. Chutah chun Israel lengpan asei paijin, Micaiah chu manloivin lang khopi sung vaipo pang Amon le alengpa chapa Joas henga kailut tan. Chujongle amani jah a seipeh inlang lengpan hitin aseije, hichepa hi songkul sunga khum uvin lang an neh le tui geocha tah in ana peuvin, keima damsel a kahung kile kit kahsen, tin aseije, tiuvin, ati. Ahinla Micaiah chun asei teitei in, nangma damsel a nahung lhun kit poupou va ahile Pakai in kei jah a thu asei lou hinte, ati changmel jinge. Chujongle Micaiah chun athusei chun lhang asamin, nangho mipin jong nabonchauvin ngaisuh keiyuvin, ati. Hitihin Israel lengpa le Judah lengpa Jehoshaphat chu Ramoth Gilead a galbol din akon tou lhon tan ahi. Hichun Israel lengpan Jehoshaphat jah a aseijin, keiman kalim le kavon khel ingting, limchom pon kisem ingting, galmuna gapang tange, nang vangin lengpon loupi kisil den tan, ati. Hitobang chun Israel lengpa chu limchom limin akisemin galmuna agapang tai. Hichea hin Syria lengpan asakol kangtalai tola pang sepai lemkai mi 32 jen chu ahil masan. Milin mineo koima dang kisatpi hih hilouvin Israel lengpa chu chubou nasat diu ahi, ati. Hiche sakol kangtalai tola pang ho hi Jehoshaphat chu amudoh phat uvin amaho le amaho akihouvin, hichepa khu Israel lengpa hiteitei hi ding ahi, ati tauve. Hijeh chun amahon akihei uvin ama chu asat ding ago tauvin ahile, Jehoshaphat chun ahung pengjah jengin ahitai. Amapa chu Israel lengpa ahipoi ti sakol kangtalai tola pang hon amudoh phat uvin, ama nung adel uva konin ahung kinungle kit tauve. Ahin sepai khat hin athalpi chu aga don kap a ahile, Israel lengpa akap kha tan, agalvon tho kah ompho hi kah a lenglut tai. Hiche phat hin Ahab chun akangtalai tolpa jah a aseijin, kihei inlang galmuna konin neitoldoh tan, keima min eikap kha tai, ati. Hichun hiche nikho chun gal ahah asat cheh cheh jeng tan, lengpa jong chu nilhah lam athi geijin akangtalai chunga akingaiyin, Syria mite henga hinglam aveve jengin ahi. Akikap khahna maha thisan longdoh chu akangtalai chu tol geiyin achapsuh jenge. Nisa lhumlhumin sepaite lah a lhang ahung kisamin, mi koi hijongle akhoppi cheh a kijot hen lang, ama ama agamsung cheh a che tahen, ahung kiti. Israel lengpa chu athi paipai in Samaria khopi ahin polut tauve. Mihon lengpa chu Samaria khopi a avui tauvin ahi. Chujongle lengpa touna kangtalai chu Samaria khopi a twikul a athisan asoplha tauvin ahi. Athisan chu uichaten alih lih uvin, chule noti hon jong kisilnan amang uve. Hiti hin Pakai thusei guilhun nan aumdoh soh keiye. Ahab natoh thilbol dang jouse atohdoh chengse saiha in asah ho ahin, akotpi dang dang asahdoh ho jong abonchan Israel lengte thusim lekhabu a kijihlut soh keija hilou ham? Hiti hin Ahab jong apu apate toh kijam khomin achapa Ahazia kitipa chu ama khel din lengvaipun apang tai. Jehoshaphat lengvaipo. Israel lengpa Ahab leng chankal kum 40 lhin kumin Asa chapa Jehoshaphat kiti chun Judah gama lengvai ana po pan tan ahi. Lengvaipo a ahung pan chun Jehoshaphat hi akum 35 alhing tai. Chule Jerusalem khopia kum 25 sungin lengvai ana pui. Anu min chu Azubah akitin, Shilhi chanu Jehoshaphat jong ahi. Apa Asa kiti chon bang bangin ana chonin Pakai mitmun thil dih jing ana bolin, thil chom ngaitonan akihei mang hel hih hile. Ahivangin khomol dunga doiphung ho vang chu asumang dih pon. Mipi jong hiche dunga hin kilhaina abol bol nalai un, gimnam tui jing alhut lhut nalai uve. Jehoshaphat in Israel lengpa chutoh jong kichamna ana seme. Jehoshaphat natoh athilbol dang jouse, thahat aphondoh jouse ahin, itobang gal ana sat a, ipi abol ham ti aboncha Judah lengte thusim lekhabu a kijihlut soh kei hilou ham? Jehoshaphat hin apa Asa khanglai a kisumang mo pasal notia pang ho chu gamsunga konin asumang asutheng hel tai. Hiche lai hin Edom gama leng ana um pon hi, leng noi dova pang chu leng jong hitha jing ana hi. Jehoshaphat hin Ophir gam sana tolna dingin Tarshish kong innei kisemin ahi. Ahinla Ezion Geber kiti laiya hin ankong innei chu akital jal a akeh phat in ache thei tapouvin ahi. Hichun Ahab chapa Ahazia kitipa hin Jehoshaphat jah a aseijin, keima sepai jong hi nangma sepaite chutoh kong innei a khun kilhonsah tan, ati ahile Jehoshaphat chun anom poi. Chujouvin Jehoshaphat jong chun apu apate toh akijam khomin mihon ama jong apu apate lah mama David khopi sunga avui tauve. Chule achapa Jehoram chun ama khelin lengvai apotai. Israel gama Ahazia lengvaipo, Judah lengpa Jehoshaphat leng chankal kum 17 lhin kumin Ahab chapa Ahazia kitipa chun Samaria khopi chu Israel chunga lengvai ana poh panin, Israel chunga kum 2 sungse lengvai apoi. Ama jong hin Pakai mitmun thilse jing abolin apa le anu chonsetna Nebat chapa Jeroboam chonna bang bangin ana chon e. Chujou jongle Ahazia kitipa hin Baal doi ahouvin chibai ana buh e. Apa chonna bang bangin achonin Pakai Israel Pathen chu chonna aumchan jousen aphin lunghang lheh jingin ahi. First King chai.